Делан салам хилла Делан элча волу заманахь Ӏалкъама бохуш, Делан салам хилла Делан элчан асхьаб хилла. Делан элчан асхьабаша аьлла, Ӏалкъама кӀел висна, валар метта вижина а ву и, шахӀадат далуш вац и. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», аьлла, шахӀадат далуш вац и меттица. Делан салам хилла Делан элча тӀевахана цунна. ТӀеваха шахӀадат дало аьлча, Ӏалкъамига шахӀадат ца даладелла. Делан салам хилла Делан элчано хаьттина цуьнга, де нана юй хьан аьлла. Ӏалкъамас ю элира бах шен нана. Къамел далуш хилла и, делахь Дела цхьаъ варца шахӀадат далуш ца хилла цуьнга. Делан салам хилла Делан элча нанна тӀе вахара бах, оцу Ӏалкъамин нанна тӀе. Оцу нене хаьттина Делан салам хилла Делан элчано: «Хьан кӀант валар метта вижина ву, даг чохь хьан кӀантана хьо реза йоцуш хӀумма а дуй?» аьлла, хаттар дира бах Делан салам хилла Делан элчано. Нанас элира бах: «Дуьнен чохь шена мутӀахь хилла вара и. Делахь даг чу дижина цхьа хӀума ду шена». «И хӀун ду хьуна?» аьлча: «كان يطعم لزوجته فاكهة حلوة». Шен хӀусамнанна мерза стоьмаш даа дора цо, шена миска стоьмаш лора цо. И ду шен дег чу дижина, элира бах нано. Ойла елаш, шен хӀусамнанна мерза стоьмаш даа дора цо, шена миска стоьмаш лора цо. И ду шен дег чу дижина, аьлла нанас. Делан салам хилла Делан элчано элира бах: «Хьан кӀант валар метта вижина ву, шахӀадат далуш вац и, хьо къинтӀера ца йолахь, шахӀадат далур дац цуьнга», аьлла. Нана къинтӀера елира бах, къинтӀера яьлча, шахӀадат даларца валар нисделира бах оцу Ӏалкъамин. ХӀокху хьадисехь вайна луург хӀун ду хьуна аьлча, и АллахӀ Дела реза хилар хоттаделла ду шуна да-нана реза хиларехь, и АллахӀ Дела оьгӀазло ю шуна да-нана оьгӀаздахарехь. Делан салам хилла Делан элчано цхьана заманахь хьаж деш, хьаж цӀа веана хиллера цхьа стаг, шен нана гихь ялош. Хьаж кхочуш дина ваьлча, Делан салам хилла Делан элчан гонахь лаьтташ адамийн могӀаре а хедош, Делан салам хилла Делан элчанна тӀе а веана, ша бина болу болх хьахийна цу стаго. «Я РасулаллахӀ, шен нана ги а хаийна хьаж цӀа веанера ша, хьаж кхочуш дина а ваьллера ша. Аса ненан хьакъ кхочуш дина ваьллийтехь ша?» аьлла, хаттар дина цо Делан салам хилла Делан элчане. Гихь ша нана хьаж цӀа ялаяр бахьана долуш, аса ненан хьакъ кхочуш динийтехь ша аьлла хаттар дича, Делан салам хилла Делан элчано элира бах: «ولا بطلقة من طلقاتها». Хьо дуьнен чу волуш буьйсанна цо лайна долу баланаш, цо лайна долу лазаршах цхьана лазаре хьакъ дӀаделла ца вели хьо аьлла. «حملتها», ахь и гихь ялийра, «وأنت تريد لها الموت», и яла мега-кх бохуш сатесна ахь гихь ялийра и кхузе. «وحملك», цо хьо кийрахь лелийра, хьо Ӏер вацар тӀехь бохуш, хьо вехар вацар тӀехь бохуш, хьох адам хир дацар тӀехь бохуш, хьо кийрахь лелийра хьуна цо, элира бах Делан салам хилла Делан элчано. Ма доккха хӀума ду и. Вай деллийтехь, нана-май хьокъуш дӀаделлийтехь вай, дай хьокъуш дӀаделлийтехь вай. Делан салам хилла Делан элча волу заманахь цхьа жима стаг веана Делан салам хилла Делан элчанна тӀе. Ӏарз дахьаш веана и. Шен дас шен даьхни ца дуьту. Шен дас шен даьхни тӀера даьхни хьаоьций шен лууш агӀор дахьа хьежадо аьлла, Делан салам хилла Делан элчанна тӀе дов дахьаш веана и. Делан салам хилла Делан элчано хьавало элира бах. Хьенех динчун да хьавало аьлча, веара бах цхьа къена стаг Ӏасанна тӀе а тийжаш. И хьавалича Делан салам хилла Делан элчано аьлла: «Хьан кӀант веана хьуна дов дахьаш. Ахь хӀун олу кхунех лаьцна?» Делан салам хилла Делан элчано и аьлча, цу воккхачу стаго элира бах: «Яра сан кӀант, — элира бах цу воккхачу стаго. — كان ضعيفا, цхьана замангахь гӀийла вара яра. وكنت القوي, ша ницкъ болуш вара. وكان فقيرا, къе вара яра. وكنت الغني, ша бахам болуш вара. ولم أمنع عنه مالي, шен даьхни кхунах хада а ца дира ша. Цхьана хенахь гӀийла вара яра, къе вара ша. Делахь ша даьхни кхунах хада ца дира. Тахана ша гӀийла ву, ша къе ву, шех даьхни хедош ву яра», — элира бах цу воккхачу стаго. Делан салам хилла Делан элчано бӀаьргара хи а даьлла. Делан салам хилла Делан элчанна хууш хилла деций, нениций йолу марзо хӀун ю, хӀунда аьлча бобер хилла и. БӀаьргара хи а даьлла, Делан салам хилла Делан элчано элира бах: «ТӀулгийний, диттийний яра къамел хезар ма дац. И тӀулгий, диттий дилхина бен», — элира бах Делан салам хилла Делан элчано. Оцу жима стаге дӀа а хьаьжна, Делан салам хилла Делан элчано аьлла-кх: «من أنت, хьо мила ву?» — аьлла. «من أنت, хьо мила ву?» — аьлла, Делан салам хилла Делан элчано шега хаьттича, Делан салам хилла Делан элчано ша жоп делира бах: «Хьайн ден диканах цхьа дика бен ма дац хьо», — аьлла. «Оцу хьайн ден цхьа диканах дика ду-кх хьо», — элира бах. «أنت ومالك لأبيك، أنت ومالك لأبيك. Хьо а, хьан даьхни хьан ден ду хьуна. Хьо а хьан даьхни хьан ден ду хьуна, элира боху Делан салам хийла элчано. Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда Абу ХӀурайрана, шен нене чӀогӀа къахьега стаг ву и. И нана иймане ца йогӀуш, оцу нене чӀогӀа бала хьегна цо. Цхьана дийнахь нана иймане йолахь аьлча, шена сарбамаш деха и йолаелча, шен къамелехь Делан салам хийла элча цо хьахийча, велха а воьлхуш, Делан салам хийла элчанна тӀе вахана Абу ХӀурайра. Делан элчанга дехна цо: «Я РасулаллахӀ, Деле доӀа дехьа шен нана иймане ерзо, собаре ца тоьу шегахь», аьлла. Делан салам хийла элчано ши кӀирг хьалаайдина, Деле доӀа дича, Абу ХӀурайра хӀусаме вирзича, нанас дуьхьал ара а яьлла, шахӀадат далийра боху, бусалба дине йогӀуш. Абу ХӀурайрас шен нана гича олуш хилла: «РахьимакиллахӀ, кама раббайтани сагӀира», со жима волуш ахь соьх, со кхиа ма-варре Дала къинхетам бойла хьоьх. Нанас дуьхьал олуш хилла-кх: «РахьимакаллахӀ, кама барартани кабира», Дала къинхетам бойла-кх хьоьх, со йоккха хилча хьо дика соьца ма-хилларе. Оцу дийцарех дийцар ду цхьа нанас шен кӀанте яздина долу кехат. Оцу нанас яздина долу и кехат вай миллагӀа йолу нана, ненан мо дагахь дерг ду оцу кехат тӀехь дерг. Оцу нанас оцу кӀанте и кехат хӀунда яздина хьуна аьлча, и кӀант Ӏеса а ваьлла, шеца йолу юкъаметтиг хада а йина, и дӀавахча, оцу нанас кехат яздина оцу кӀантана тӀехь. Оцу кехат тӀехь аьлла-кх цо: «Таманнайтука къабла ан туджад». Хьо дуьнен чу хила а хиллале, хьуна сатесира ша. «Ва ахьбабтука къабла ан тулад». Хьо дуьнен чу а валале, хьо дукха вийзира шена. «Ва раббайтука къабла ан такбур», хьо воккха хиллалц кхиавира ша. «Хьатта сара хьаятука ахьабба илаййа мин хьаяти», хьан Ӏер-вахар суна шен Ӏер-вахарал дукха деззалц. «Фарфакъ би уммик», хьайн ненаца кӀеда хилахь, хьайн ненаца кӀеда хилахь, аьлла кехат яздина-кх цо. Вай дуьнен чу а довлале вайна сатесна, оцу дайша, нанамоша вайна сатесна. Дуьнен чу а довлале вай дукха дезна царна. Кхиийна цара вайна, шайна дезарг а дитина, шайна мерза хетарг а дитина. Дийнахь синтем боцуш, буьйсанна наб йоцуш, шайн дуьне дахар дита а дитина, вайна мерзаниг даа а деш, вайна хазаниг тӀа а духуш, кхиийна цара вай, даа а деш. Ма кӀеда хила дезара вай, вай дайшца, ма кӀеда хила дезара вай, вай нанамошца. Делан салам хийла элчано боху шен хьадисехь, дений, нанний мутӀахь воцучунна боху Делан салам хийла элчано: «РагӀима анфу, рагӀима анфу, рагӀима анфу». Сийсаз хуьлийла-кх и, сийсаз хуьлийла-кх и, сийсаз хуьлийла-кх и, аьлла-кх Делан салам хийла элчано. «Ман адрака абавайхи ва лам юдхилахул джанна». Шен деций, нениций Ӏер-вахар нисделла, оцу дас-нанас и ялсамани чу ца вигахь. Оцу дас-нанас и ялсамани чу ца вигахь, сийсаз хуьлийла-кх и, аьлла-кх Делан салам хийла элчано. Дуьнен чохь цхьана стеган да-нана дӀадаьлча, я да дӀаваьлча, я нана дӀадаьлча, стигалахь долу маликаш кхайкхам бо боху: «Мататиллати кунна нукримука мин аджлиха, фаъмал салихьан хьатта нукримук». Мататиллати, дӀаели хьуна шен дуьхьа тхо хьоьца комаьрша хилларг, хӀинцачул тӀаьхьа дика Ӏамал йойла-кх ахь, тхо хьоьца дика хилийта. Хьан да дӀаваьлча, хьан нана дӀаяьлча, да-нана бахьана долуш, и АллахӀ Дела дика хуьлу вайца. Хьоьца дика хуьлуш берш, уьш бахьана тхо дика хиларш берш дӀабевлла хьуна, хӀинцачул тӀаьхьа дика Ӏамал йойла-кх ахь, тхо хьоьца дика хилийта, олу боху. Делан салам хийла элча волу замангахь цхьа жима стаг веана, Делан салам хийла элчанна тӀе, хьоьца гӀазот даккха аравала лууш вара ша аьлла. Хьоьца гӀазот даккха аравала лууш вара аьлла, и жима стаг веача, Делан салам хийла элчано хаьттина цуьнга: «Алакал абаван, да-нана дуй хьан?» аьлла. Оцу жима стаго ша бина болу болх боккха бу моьттуш, оцу жима стаго элира боху: «Тарактухума ябкиян, хӀусамехь дити ша и шиъ доьлхуш», аьлла. Шена тӀаьхьа доьлхуш хӀусамехь дити ша да-нана а, ша бина болу болх боккха хеташ хилла оцу жима стагана. Делан салам хийла элчано элира боху, юха а верзий: «И хьайн да-нана делха ма-дарра, и ши да-нана дела делахь, ва фихима джахид, цу шинца гӀазот даккхалахь хьайн», аьлла. Цу шинца хьайн гӀазот даккхалахь аьлла, тахана оцу дайшца, нанамошца гӀазот доккхуш дуй техьа вай? Оцу дений, нанний мутӀахь дуй техьа вай? ТабиӀий, цхьана табиӀичо аьлла, цхьана стаго шега хаттар дича, хьайн дений, нанний доӀа деш вуй хьо аьлла хаттар дича, оцу табиӀис аьлла, Делан элчан асхьабашца баьхнарш бу уьш. Дийнахь Сайн ден а, нанна а пхоьазза доӀа деш ву ша, аьлла цо. И дар бахьана хӀун ду хьан аьлла хаьттина оцу стага. ТабиӀис элира боху: Далла хастам бар дийнахь пхи ламаз дар ду. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «أن اشكر لي ولوالديك», шена шукру делаш, шайн дай-нана машна а шукру делаш боху. И Далла пхи ламаз дарах тера дийнахь пхоьазза дений, нанний доӀа деш ву ша, элира боху цо, табиӀис. Денний, нанний мутӀахь хиллачарех вайна доккха масал долуш мила ву хьуна аьлча, ИсмаӀил-пайхамар ву и. ИбрахӀим хене воккхавелча, Дала доьзалхо велла цунна, ИсмаӀил. ИсмаӀил кхоччуш кхиъна ваьлла кӀант хилча, Далла зийна ИбрахӀим-пайхамар. ИбрахӀим зийна, ИсмаӀил зийна. И зер муха хилла хьуна аьлча, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «إني أرى في المنام أني أذبحك». ИбрахӀимо аьлла шен кӀантега: «ХӀай сан кӀант, шена гӀенахь маге ша шу хьуна урс хьокхуш», аьлла. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, Дала амар дина шен хьуна урс хьакха ца аьлла ИбрахӀимо. Шена гӀенахь гина-кх ша хьуна урс хьокхуш, элира боху ИбрахӀимо. КӀанто хӀун аьлла техьа? Вай оха замангахь жиммал долу хӀума тӀедиллича, хӀун эр дара техьа, хӀун олу техьа вай? Вай эриг хӀун дара хьуна аьлча, вай дада хьераваьлла эр дара вай. Делахь ИсмаӀило аьллиг хӀун ду? «يا أبت», хӀай сан дада, аьлла-кх цо. ХӀай сан дада, «افعل ما تؤمر», Дала хьайга дина долу амар кхочуш делахь. «ستجدني إن شاء الله من الصابرين», хьуна карор ву хьуна ша собаре, аьлла-кх цо. Дала хьайга дина долу амар кхочуш делахь, ша карор ву хьуна Дала мукъалахь собаре, аьлла-кх ИсмаӀило. Оцу веза хилла а волучу Дала вай дай безар лойла вайна, вай нанамой безар лойла вайна. Оцу веза хилла а волучу Дала вовшийн дезар лойла вайна. Оцу веза хилла а волучу Дала вайн махкан маьршо хилахьара аьлла, вайн махкан тӀебеана болу бала тӀера болахьара аьлла, вайн къам паргӀат долахьара аьлла, ара а бевлла, шайн са а, шайн дегӀ а ца кхоош дӀакхелхина болу вайн дайшна гечдойла, вайн вежаршна а гечдойла. Оцу веза хилла а волучу Дала, Дала вайна елла йолу маршонна тӀехь дӀадахьа а, вайна кхетам, хьекъал, ийман, собар лойла-кх. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله.